Nadooh i ka JSU Southern Border Zone, i khublei phi paidbah. Wa i wi kwah pynsñiaw phi na liang ka tai ka thaiñ Southern Border Zone. Ka wi, man ka wi na ka thaiñ u dang sah dien ha. Khamtam ha liang education. Sa thoh phi i kwah development i, tangwa kat wym pu wan education ha chnong yong i lane ha thaiñ yong i, i development i ko wan. Kane tæ daw, i kam da tip phi, ka thaiñ Bataw toh ka thaiñ Southern Border Zone, toh ka thaiñ wa da pynmih bun ha kini ki officer, ki doctor, ki engineer, kam da tip phi. Nadooh mynchwa toh man leh ka thaiñ wa bun tylli ha ki chnong. Kane tæ daw hadooh katni i ym yoh i tang ka wi ka secondary school hapoh chnong yong i, hapoh ka thaiñ yong i. Kane tæ daw i na liang yong iwa kwah pynsñiaw ya u Education Minister, wa hadooh ne wym pu em ka secondary school hi i, wei wa i ha thaiñ yong i em ar tylli ki education cluster. Toh kata ka Bataw cluster wa ka Borghat cluster. Kane tæ daw katkum ka aiñ, toh wa toh wa u yoh ka wi ka cluster ka wi ka secondary school. Tangwa hadooh ne ym pu yoh i tang ka wi ka secondary school. Kane tæ daw i request i na liang ka government wow e ka i ka secondary school as soon as possible. Sa iwa leh tip i ka tai ka thaiñ yong i, toh ka thaiñ wa dang em heidooh heidooh, lane ka thaiñ wa dang sah dien ha. Kane tæ daw emkam ha i education ka thaiñ yong i.